K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kikub'eek sa' li tenamit Kafarnaúm sa' xteepal Galilea. Rajlal sábado naxtzoleb' li wankeb' aran, ut neke'kanaak chi sachsookeb' xch'ool rik'in li xk'utum xb'aan naq na'aatinak rik'in xwankilal. Wank aran sa' li ch'utleb'aal kab'l jun li winq wank tz'aj musiq'ej rik'in, ut a'an kixjap re chi kaw chi xyeeb'al: K'aru wank qe aawik'in, at Jesus aj Nazaret? Ma xatchalk chi qajuk'b'al? Ninnaw anihat laa'at, a' li xsantil Alal li Yos. Li Jesus kixq'us chi kaw ut kixye: Matchoqink, elen rik'in li winq a'an. Toja' naq li tz'an aj musiq'ej kixrum li winq chiru ch'och' sa' xyiheb' ut ki'elk rik'in chi maak'a' kixb'aanu re. Chixjunileb' ke'kanaak chi sachsookeb' xch'ool ut neke'xyehatq chirib'ileb' rib'. K'a' chi aatinul a'in? Nataqlank rik'in wankilal ut kawilal sa' xb'eeneb' li tz'aj aj musiq'ej ut neke'elk xb'aan. Ut kisutunk resil li Jesus yalaq b'ar sa' chixjunileb' li na'ajej aran. Raatin li Qaawa'.